Ça, c'est Dark Vader qui dort. C'est assez chaud comme ça. On voit mieux Dark Vader à l'œil. C'est tellement bon. Attendez, il va faire son son de Jar Jar Binks un peu, non? T'es pas en train de le filmer pour de vrai? Parce que t'es con, Adam. Hey, tu m'as touché le sein, man! Con!